وسهلا يا رمضان شهر التوبة والغفران. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Hadirin dan hadirat, shaimin dan shaimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai bulan yang mulia dibanding 11 bulan yang lain. Para ulama sepakat menyebutkan karena salah satu alasannya di dalam bulan Ramadan diturunkan Al-Quran. Tidakkah kita sadar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga mengalami hal tersebut? Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan Al-Quran ke dalam hati dan sanubari baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga beliau menjadi Sayyidul Anam, manusia yang paling mulia. Kota Makkah yang sebelumnya belum ada yang memandangnya dengan pandangan yang mulia, setelah Allah pilih kota Makkah menjadi tempat turunnya Al-Quran, maka Al-Quran pun menjadi mulia. Salah satu malam di bulan Ramadan yang dikenal dengan Lailatul Qadar, ketika terpilih oleh Allah Subhanahu wa taala turun di dalamnya di malam tersebut Al-Qur'an, maka malam itu pun menjadi malam yang penuh kemuliaan. Bayangkan hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jika kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala betul-betul menyambut bulan Ramadan 1445 Hijriah tahun ini dengan banyak berinteraksi dengan Al-Quran, membaca dan mengkhatamkan Al-Quran, membaca dan mentadabburi Al-Quran, hadir di setiap majelis-majelis ilmu yang membahas tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, maka insya Allah sebagaimana bulan Ramadan dimuliakan, sebagaimana malam Lailatul Qadar dimuliakan, sebagaimana Makkah dimuliakan, bahkan sebagaimana baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yakin dan percaya orang-orang yang banyak-banyak berinteraksi dengan Al-Quran pasti dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak salah jika baginda Rasul bersabda, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Sebaik-baik kalian adalah orang-orang yang belajar Al-Quran lalu kemudian mengajarkan Al-Quran. Ingat hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kapan lagi kita mau berdekatan mencintai Al-Quran, berinteraksi tenggelam dalam setiap bacaan-bacaan Al-Quran kalau bukan di bulan Ramadan? Jangan sia-siakan kesempatan ini. Bulan ini menjadi mulia karena Al-Quran. Maka mari muliakan diri kita dengan Al-Quran. Baca. Jika Ramadan yang lalu kita memperbanyak membaca dan mengkhatamkan Al-Quran, mari kita naik lebih tinggi lagi kelas kita dengan mentargetkan pada Ramadan tahun ini saya harus memahami dan mentadabburi ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala sehingga tuntas, bukan saja khatamnya, khatam baca Arabnya saja, tetapi khatam pula mendalami makna-makna Al-Quran. Sehingga dengan itu, dengan bertadabbur Al-Quran, mentafakuri ayat-ayat Allah, membaca terjemahannya, semoga mutiara-mutiara Allah, hidayah-hidayah Allah yang tersarikan dalam Al-Quran yang suci ini sampai ke dalam hati kita, yang mensucikan hati kita semua. Shaimin dan shaimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ukuran kedekatan seorang mukmin kepada Allah dan Rasulnya sangatlah dilihat dan ditentukan dengan kedekatan kita kepada Al-Quran. Semakin dekat dan cinta kita kepada Al-Quran, maka itu adalah tanda baik. Insya Allah semakin dekat dan cinta kita kepada Allah dan Rasulnya. Dan kalau itu sudah terjadi, maka Allah dan Rasulnya pun akan turut mencintai kita.
dan kita akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba-hambanya yang Dia cintai. Shaimin dan shaimat, hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah membiarkan Quran kita, kitab-kitab tafsir kita berdebu di rak-rak buku kita. Mari segera pegang, peluk dia, lalu bukalah dia. Mulai saat ini, mulai sekarang, sebelum ajal kita dijemput, diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Berinteraksilah lebih jauh dan lebih dalam. Jadilah orang-orang yang berdekat dengan Al-Quran. Yang sedikit ini semoga bermanfaat. Allahumma arhamna bil Quran. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أهلا وسهلا يا رمضان شهر التوبة والغفران